Nimbag nga rabite mamin kakabsat. Kaya't ming idanon kada kayo iti maysa nga naimpusuan a panagyaman. Agsipod kada ito'y nga lawas, isu iti maudi nga lawas iti intay panangadal iti libro iti Exodus. Datayon kabsat iti lesson number 13. Ket iti panagkakadwa tayo, manipod iti bulan iti Hulyo ingga na itata a Setyembre, talo nga bulan. Nakita tayo, babaen daytoy kapadasan iti Israel. Gain surat ni Moses iti libro ng Exodus. Iti panagayat iti Diyos kadagiti pinili na nga ili na. Ket gaputa si kaken iti siyak. Iti naibilang iti na espirituan nga Israel. Gaputa si kaken iti siyak. Agdaldalyasat tayo nga mapan agturong iti na espirituan na ilangitan a Kanaan. Dagitoy a leksyon nga inadadal tayo. Isukuma iti nangitid kada tayo, dagiti personal a panagdesisyon, akayat tayo nga addaan iti nadekdeket a relasyon tayo kini Apo Diyos. Isu nga kayat ming kablaawan iti amin kakabsat, awan iti labas. Ket dawaten tayo kini Apo Diyos nga iti panagadal tayo kada ito nga leksyon. Manen iti Santong Espiritu na iti mangidalan, sagutan na tayo kuma iti sirib ken panakaawat. Tapno itinagan na itinagtingaan tayo ket isu iti madaydayaw. Dawat kakabsat nga agkararag tayo. Nendaklan nga Diyos agyaman kami Ama, itagtultuloy ng ayat nga impakitam kada kami. Iti nabuslon a parabor mo. Nga inpakitam met kada kami o Diyos digidjay nga panagayat mo iti ilim nga Israel. Kayat mo nga ipakaam mo kada kami. Nga digidjay nga inaramid mo iti ilim nga Israel. Kabailamet nga aramiden iti panagbiag mi itata. Agyaman kami o Diyos. Iti napalabas nga 12 nga lawas, 12 nga leksyon nga panagkadam kada kami. Kadawaten mi nga itata. Babaen manen ti Santong Espiritu mo Diyos, idalan na kami. Kana kami ti sirib, ikan kami ti panakaawat. Itinagan na po mesos. Amen. Iti title, iti lesson number 13, kakabsat. Ti Tabernakulo. The Tabernacle. Iti adalan tayo ket manipod iti Kapitulo 35, versikulo 1, ingana iti Kapitulo 40, versikulo 38, iti libro iti Exodus. Iti paset nga mayulo kakabsat ket masarakan iti Exodus 40, versikulo 34 ken 38. Na isurat ket basahin tayo. Idin ti ulep inabungutan na iti tulda iti gimong. Ket iti dayag ni Jehova pinununa iti tabernakulo. Tati ulep ni Jehova adda idi iti rabaw iti tabernakulo. Ket iti rabii adda idi iti apoy ijay rabaw na. Ket ibatang dagiti amin abalay ti Israel, bayat dagiti amin apan nada. Anyan kakabsat nga panagayat ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos nga isuna iti ayat. Kayat na nga adda iti personal apan nakarelasyon na iti ili ng Israel. Iti Diyos nga saan nga makita. Imay kadagiti Israelitas, babaen kakabsat kadagiti simbolo nga inadadal tayo. Kadaytoy lesson tayo. Inbilin ni Apo Diyos ken ni Moses,
nga agpatakder iti tabernakulo. Anya iti rason, kayat ko iti agnaed iti tingala, that I may dwell among them. Ket gapu kada iti kakabsat, kunana iti paset amayulo tayo, iti imatang dagiti amin a balay ti Israel. Nakita da. Anya iti nakita da, dayjay dayag ni Apo Diyos. Babaen kadayjay nga ulap. Manipod idi arimwarda. Ijay Ehipto. Ni Apo Diyos nakiaddan kadakwada babaen kadayjay nga ulap. Iti aldaw, linong da. Iti rabii, ti ulap silaw da. Ket iti kunana, bayat iti amin apan panagnada. Manong tawen, 40 days, 40 years. No, alaan tayo kakabsat, I also no maawatan tayo. Iti, no dahi 40 years, padasin tayo nga kwintaan kakabsat. No 40 years times 365 days a year, 14,600 days. 14,600 days aldaw nga dayjay nga ulap isu iti nang linong kanyada. 14,600 nga rabii, nights. Dayjay nga ulap nagbalin asilaw da. Bayat iti panagnada. Iti adalin tayo ket may panggap kakabsat iti tabernakulo, the sanctuary. As a Seventh-day Adventist, adda kakabsat iti 28 fundamental belief tayo. Dahito iti doktrina tayo. And the doctrine of sanctuary, ket naibilang amay sa kadagijay nga importante launay nga papatsyen tayo. It is doctrine number 24. Apay, agsipod ta daytoy a doktrina iti sanctuary. In pamatmat na kakabsat dayjay tarigagay ni Apo Diyos. Nga kayat na nga addaan iti na deket, a very close relationship iti tao. Ket no adalin tayo digidjay a kinapudno, manipod kadaytoy a sanctuary. Iturong na tayo nga iturong kini Apo Jesus. Manipod ijay na idagaan a sanctuary, ingga na iti nailangitan a sanctuary. It is always Christ who is the center. Iti lesson tayo kabsat ket nabingay iti talo. Umuna nga paset, the Sabbath. Apay nga inyun una, ni Apo Diyos, kadaytoy eleksyon tayo, maipanggap kakabsat iti sanctuary, wenno iti tabernakulo, iti Sabbath. Manipod iti Exodus Kapitulo 35, versikulo 1 hanggang 3. Inpakita ni Apo Diyos nga iti panagdaydayaw pudno na espirituan a panagdaydayaw saan a maisina iti aldaw a panaginana. Naisurat ket basahin tayo iti versikulo 2 ken 3 kabsat. Bayat kadagiti indem nga aldaw aramiden yun to dagiti aramid yung ngem iti may kapito nga aldaw isunto kada kayo iti maysa nga aldaw nasantuan maysa nga inana panaginana anadaeg ken Hioba sa sino man nga agaramid iti anyaman at trabaho iti daytoy mapapatay to. Versikulo 3, di kay mamasged iti apoy kadagiti pag naidan nyo iti aldaw a panaginana.
adalin tayo kabsat. Ada di kiti kontrobersyal ditoy. Dati nakatungtong ko may isang pastor. Kuna na, pastor, tungtong palin nyo tibilin. Babanti tulong ti Apo pastor ko uwen kuna. Ngam nag-aglabsing kayo pastor kuna na. Anya nga iti paglabsingan mi kabsat kuna. Daytoy iti inbasa na. Exodus 35 versikulo 3. Di kayo mamasged ti apoy kadagiti pag naidan nyo italdaw a panaginana. Tuntod nga ni suratan niya. Kapsot ko, mamasged ka. Mamasged tayo. Kat no alain tayo ti versikulo 3 nga iyaplit da kanyam ken kanyap. Kumusta nga? Masapul nga iti panagadal, adalin tayo iti context ken background. So kung nakaday pastor, mabalin nga kitain ta day background. Daytoy Exodo 35 kunak, iti kinakatungtong ni Apo Diyos dagiti Israel. No mamasged iti apoy kadagiti pagnaidan, anya iti kay nangasawen, isu daket ag luto da. Dinamag ko kadya pastor, anya iti taraon dagiti Israel, idi inbaga ni Apo Diyos nga di da mamasged. Nabayagbasit nga nagulimak nagpanunot kay kunana. Mana pastor. Manipod ti mo ng aldaw, gana may kanam nga aldaw, kunap. Idi nga pidutin da, urnungin da digjay nga mana, kunap. Is it a food ready to eat? Mabalinda ka din akanan, kunana dya pastor Uwen. Apay nga inbaga ni Apo Diyos, adi kay mamasgad. Gapo, taintid dayjay mana, akanindan, nga handan alutoy. Bakita siyo kabsat. Iti nang ibagaan ni Apo Diyos, daytoy versikulo 3, di kayo mamasgad ti apoy. Anya, ital daw apan na ginana. Inbaga na kadagiti Israel, nga inikan na iti taraunda nga mana. Kunak kadaya nga pastor, siyakhan na nga mangbanganan iti mana, taawa mo, intid ni Apo Diyos nga mana kanyak, sika nga, damo manam. Kunak ayaw na pastor, digit Israel lang iti, naikan iti na isang sangayan, nga kapadasan, inikan ni Apo Diyos iti mana. Kung pastor dahil nga versikulo 3 nga inbagam itatay, agpay kanya mo, agpay kanya. The pastor stop. Amuna, nga di versikulo 3, agpay laeng iti nasyon iti Israel, idi nga adada ijay letang. Anya iti bagbaga na kabsat, daytoy, nga sumrek da, iti nasantuan apan daydayaw iti tabernakulo. Nga inyon una ni Apo Diyos iti aldaw apan naginana. Umuna, kuna ti pagleksyonan tayo kabsat, adday iti 5 nga crucial points nga itudo ni Apo Diyos kadagiti Israel, agraman meten kada tayo maipanggap iti Sabath. Umuna, ti Sabath isuro na, itudo na, nga ti Diyos isu iti namarswa. Ti Sabath isuro na, nga adda iti manangisalakan, da Misaya nga umay. Ket iti mikatlo, ni Apo Diyos patakdiren nanto iti pagarian na. Itata, iti panagnilin iti Sabath, isu kakabsat, iti panakaparaman. Kunana ti lesson ti a foretaste kadayjay nga
panakinaed tayo kinaapo Diyos niya pagarian na. No, malagipyo kabsat, no, daka ito'y Northern Luzon, idi North Philippine Union Mission, o North Philippine Union Conference, at da iti may isang programa, nga intunon mi kadwa nga servisyo, kantaan tayo dyan, We Love Thy Sabbath, Lord. Iti may isang estropa na ko na nakat, intuno di gijay ngagdaydayaw, agbado da iti puraw. Dayjay ti bagbaga na kabsat. Nga iti panagdaydayaw tayo, iti tunggal aldaw a panaginana. God is giving us a foretaste. We love your Sabbath, Lord. Kadayjay nga panangurnong ni Apo Diyos kadagiti tao na ijay na ilangitan a pagarian. Tatikunanan ni Isaiah, iti tunggal aldaw a panaginana. Agurnong danto ijay. Mikapat, iti panakaisalakan, aggapu iti Diyos. Ket iti panangukom, biyang ni Apo Diyos. Mikadwa nga pasit ti lesson tayo kabsat, dayjay panang patakderda iti tabernakulo. Masarakan da ito'y iti Exodus 35, versikulo 4, ingganat 36, versikulo 7. Apay, nagpatakderda. Agsipud ta ni Apo Diyos, kayat na iti agnaed, let them make me a sanctuary, that I may dwell among them. Ayat, ket gapu tanabigbig met dagiti Israelitas dagiti panggep ni Apo Diyos. Nga kayat na nga makipagnaed kadakwada, babaan kadagiti patakderen da nga tabernakulo. Laglagi pa nyo, adda iti blueprint, dagiti inadal tayo di napanalawas. The blueprint nga inted ni Apo Diyos kani Moises ijay bantay, isu iti masapul a surutenda. Amin kakabsat nga muebles, pieces of furniture, amin nga services, dagitoy ket na ited a blueprint nga inted ni Apo Diyos. Gaputan na bigbig iti Israel, dagiti panagayat ni Apo Diyos. Iti response da, isumet iti ayat. Amom no agayat kakabsat. Adda dayjay kang kanayon tayong ibagbaga. You can give without loving, but you cannot love without giving. Sa intuno agkolekta tayo offering, kanayon nga maibaga, God loveth a cheerful giver. Naragsak, gapu, tagayat. Gapu ta, iti inaramid da, ket gapu iti ayat. The reason was love. Umuna, nagitid da, nga sobra, ngem dayjay, pagkasapulan. Nagpintas nga basahin kabsat. Exodus 36, versikulo 5, inganat 7, day surat, ket basahin tayo. Ket inbagada ken Moses, akunada. Adda digiti foreman. Ngayon, ang ted ni Moses, chief craftsman, nga isuda dayjay mangpatakder, dayjay at templo, dayjay at tabernacle, according to the blueprint. Imay digitoy nga napili a lalaki. Ket napandaken ni Moses, anya inbagada, tiiyag dagiti tattao ad aduunay ngem, iti umunay a maipaay iti aramiden nga inbilin ni Jehova nga aramiden. The supply, sole
past the need. Aday ti pagkasapulan. Ngem adum iti inted dagiti Israelitas. Ngem dayjay a pagkasapulan. Anya naramid ni Moises. Ket ni Moises inted na tibilin, ket in paiw waragawag da iti amin apakarso ako nada. Lalaki man wenno babae, saan kuma nga agaramid ti uray anya trabaho nga isagot iti sanktuaryo. Iti kasta nautuben dagiti tattaw iti panangyegda. Tad-adda idin makaanay iti naisagana nga ramiden tapno tuluyen da ket agsub-subra pay idi. Anyan. Anya dayjay inbaga kakabsat. Naawatan iti Israel dayjay rason ni Apo Dios no apay akayat na. Nga agpatakder iti tabernakulo. The God who is love wants to be with Israel. Ket dayjay nga ayat, dayjay ko natay nga ron niya, gaputa inayat na iti Israel. Iti Israel, sinumbatan da, dayjay nga ayat iti Diyos. Nagited da, inggana nga, basayok manan, ket nagsub-sobra pay idi. Sa lutsod, Israel saan kadi nga nagbalinda nga adipen ijay Ehipto, iti uneg iti upat agasot 30 ataw-tawen. Sungbat wen. Saan kadi no adipen ket awan ti sanikwada? Wen. Nangalaan nga ro ti Israel. Iti inted da, ket sob-sobra pa yan, iti naited da. Kakabsat ko, gapu iti kinaayat ni Apo Diyos in His foreknowledge. In bagana ken ni Moses, ken iti Israel, nga kabayatan nga agsagsagaba, agladladingit, agdungdungaw dagiti Ehipsyos, agraman iti ari. Gapu iti panakatay, tisang iti inaunang anak da, iti uneg dayjay ka sangapulo asaplit. Kunanan ni Apo Diyos, ing kayo, agdawat kayo ti balitok, agdawat kayo ti pirak, agdawat kayo ti pagananay. Subyen tayo dayjay nga rabi ikabsat. Ken dayjay nga aldaw. Exodus chapter 12 verse 35 and 36 na isurat ket basaen tayo. Ket dagiti anak ti Israel inaramid da kas mayalubog iti sao ni Moises. Ket nagdawat da kadagiti Ehipsyos kadagiti alikamen a pirak ken alikamen a balitok, ken pagananay. Ket ni Hioba, pinaraburan na dagiti tattao iti imatang ti Ehipsyos, iti kasta, inyawat da kadakwada dagiti dinawat da, ket linabusan da dagiti Ehipsyos. In other words, gapuken ni Apo Diyos, dagitoy nga Ehipsyos, inted da iti sobra. Amin nga dinawat ti Israel. Amin. Tati kunanak linabusan da ti Ehipsyos. No linabusan da, awan iti nabati. Isu nga, again, in the foreknowledge ni Apo Diyos, amuna nga adanto dayjay panawin nga agpaaramid iti tabernakulo. Isu nga inbilin na nga apanda
nga agdawat kadagiti Ehipsyos, ket ni Apo Diyos pinaraburan na ida. Iti templo kakabsat, adda iti dua a klase a services. Umuna, dayjay daily. Mikadwa, dayjay yearly, wenno dayjay Day of Atonement. Dagitoy nga services, ituduna ket ituduna dayjay as ministry ni Apo Jesus. Manipod kadayjay daily as services. Iti maysa a managbasol, mangitugot iti maysa nga animal. In the average, on the regular term, may isa nga karnero. Tarami din dahil nga nagbasol. Ipudno na iti basol na, ikabil na ti ima na ijay nga tuen, iti ulo dahil nga animal. By faith, i-transfer na, iyalatiw na, dahil abasol na kadayjay nga kordero. By faith, idi nga inbaga na dayjay abasol na, masapul nga dayjay a kordero, nga isun iti ng bagkat, dayjay nga basol, dayjay managbasol, nagbalin asuno, as substitute, kadayjay ang managbasol. Ti supapak ti basol isu ni patay. Dayjay ang nagbasol. Nababaen iti pamati na ket inted na kadayjay a kordero di basol na. The lamb must be slain as Christ will have to die. Alaen dayjay padi, dayjay dara, dayjay a kordero. Sumrek ijay tabernakulo. Ijay nagbaitan iti nasantuan ken kasasantuan a lugar, adda dayjay kurtina. Iti ramiden dayjay padi iwarsina, sprinkle the blood on the curtain. Inaldaw-aldaw. 365 days in a year. Inaldaw-aldaw. Numano digidjay nga mapandumawat ti pamakawan. Numano nga animal iti mapapatay. Isu iti ipan dayjay padi iti kurtina. Ngem umay dayjay kunatayo nga yearly service. Isu iti the Day of Atonement. Anya dayjay Day of Atonement at one men. Sino iti naisina? Na iti tao na isina iti Diyos babaen iti basol. Kasano nga dayjay Diyos ang nasantuhan? Ket agmay samanen kadayjay a tao ang nagbasol. Kasano nga dayjay ang nagbasol, makipagmaymay samanen, kadayjay nasantuan a Diyos. It is on the Day of Atonement. Adda iti napili kakabsat nga karnero. Dayjay alaen, dayjay padi manen, it is now agpaay iti amin nga ili. Ket intun no, mala na day to sumrek, dayjay nga padi. Umuyo, dano, aglalo no dayjay services, dagijay tattao, they are very curious, no sumrek ni Aaron, tay sunat ni high priest ijay unag ti sanctuaryo. No awaten ni Apo Diyos, dayjay nga sakripisyo nga ibaet ni Aaron, the high priest. Rumwar ni Aaron asibibiyag, manipod iti sangwanan ni Apo Diyos,
iti uneg iti sanktuaryo. No kitain tayo kakabsat digijay adda iti uneg ken iti ruar. Irugi tayo pa iti ruar. Adda digijay ko na tayong altar, the courtyard, altar of the burnt offering. Ijay ti pangidatunan da, iti inaldaw-aldaw, the daily sacrifice. At dajay sa bay kakabsat, iti arwangan ijay at tabernakulo, adda dajay laver, nga pagbugwan, iti ima, iti sumbrek, ijay sanctuary. Intun no umunag ijay sanctuary, adda iti dua apaset na, the holy place and the most holy place. Ijay holy place at the jay 7 candlesticks. At the jay table of shewbread. Ket at the jay altar of incense. Amin dagitoy itududa ni Apo Esos. Ijay 7 candlestick, kunana ni Apo Esos, siyak iti silaw, iti lubong. Ijay rabaw iti shewbread, kunana ni Apo Esos, I am the bread of life, siyak ti tinapay ti biyag. Ijay altar of incense ni Apo Esos, kunana siyak iti manggibabaet kada kayo. Babaen ken siyak awan iti makapan iti ama no saan nga ni Apo Esos. In his intercessory ministry, adda ti talged mo, adda talged ko, taapay ni Apo Esos adajay. No umunag ijay, most holy place, adajay kakabsat, the Ark of the Covenant. Anya iti adda uneg iti lakasa iti tulag. Dayjay na santuan asangapulo abilin ni Apo Diyos. Adda met iti may sanga malukong iti mana. Ket adda abay na dayjay sa rukod ni Moses ken ni Aaron nga nagsabong. Dagitoy amin kakabsat, itududa ket itududa, iti panagministry ni Apo Jesus kadatayo. Insurat kakabsat ni Pablo, iti Hebreo 7:28, na surat kabasahin tayo. Gapuna mabalin na met, nga isalakan, agingga iti awan pagkurangan na, dagiti umasideg iti Diyos gapuken kuana, ta iso agbiag nga agnanayon tapno mangibabaet kadakwada. Anya iti ministry na Apo Jesus. He will mediate. So nga mediator. He will intercede. Isu na kabsat, iti advocate tayo. Abogado. Kunana ni Ellen White, the Prophets, Patriarchs and Prophets, page 580. Thus, in the administration of the tabernacle and of the temple that afterward took its place, the people were taught each day the great truth relatives to Christ's death and ministration, and once each year their mind were carried forward to the closing events of the great controversy between Christ and Satan, the purification of the universe from sin and sinners. Laglagipin tayo kabsat. Manipod kadagyapan na kapatader. Ingana kadagayjay nga services, ijay nga sanctuary. Adda iti blueprint nga inted ni Apo Diyos. Iti Exodus 40,
versikulo 1 gana 38. Daytoy, makita tayon, dayjay panangawat, panang bendisyon ni Apo Diyos, kadayjay na ipatakder nga tabernakulo. Anyan naramid da? Amin nga adda ijay tabernakulo. Ket nai-konsegrar da iti Apo. Uray pay ni Aaron nga nagserbi nga isu iti nangato apadi kastamet dagiti anak na, they were also consecrated to the Lord. Amo yun day may nga lugar. Ket naididikar, it has been consecrated to the Lord. No, daduma mapanak iti may nga kapilya kakabsat. At times I feel uneasy. Tapay, makitam digiti kakabsat at dadajay nga ag-idda maturog. No, daduma aldaw oras ti panlangan after the divine hour, ijay da nga mangan. Ke, aday ti may nga nagsaludsod kanya, pastor, mabaling aramidin da ito. Ko na. Ke, iti ko nakaka, no alain tayo ti kapadasan iti Israel kakabsat. May panggap iti sanctuary. It's too different. It's too different. Iti nagdumaan na gamin. Dayjay kapadasan ti Israel. Gaputi inaramid ni Apo Diyos. Ket saan tayo met ang nagbalin a kapadasan. Dayjay inaramid ni Apo Diyos. Anya iti inaramid ni Apo Diyos ijay tabernakulo. Basahin tayo manen kapsat ti pasit nga mayulo. Idin ti ulep inabungutan na iti tulda, covered, iti gimong. Ket ti dayag ni Jehova, pinununa iti tabernakulo. And the glory of the Lord filled the tabernacle. Anya nga tano dayjay kumakapadasan tayo anya. Nga dayjay nga dayag ni Jehova, punwan na iti balay a pagkararagan, iti balay a paggigimungan. At dagamin tinakita da, nga awanan kada tayo. Anya laya, dayjay ulap. Kunana, tati ulap ni Jehova, the cloud of the Lord. At dayjay iti aldaw. At dayjay iti rabii. At dayjay bayat iti upat apulo ataw-tawen nga addada nga agdaldalyasat ijeletang. To the Israelites, there were visual manifestation of the presence of God. Kanya tayo kakabsat, kayat tayo laeng anya, nga marik na dayjay nga presensya ni Apo Diyos. Iti pagyamanan tayo, dayjay nga Diyos, imay. Kunana ni Juan iti Juan 1, versikulo 14, basahin tayo. Kaday di berbo nagbalin na lasag, ket nakipagyan kada tayo. Ket nakita mi iti dayag na akas la ti dayag ti bugbugtong nga anak ti ama, napno ti parabor, ken iti pudno. The incarnated God, imay, nakipagyan kunana. Nang nangruna kada tayo iti tiyempo tayon kaupsat. The incarnated God. Adda iti dawat, adda iti tarigagena. Anya di dawat na. Iti Apokalipsis 3 versikulo 20.
Basaan tayo kakabsat na naisurat. Adto siya addaak ngagtaktakder iti ruangan ket agtuktukak. No adda dumngeg to iti timek ko ket luktan nanto ti ruangan sumrekak to ket makipanganak to ken kuana ket isu siya. Anyan kakabsat apan lang iladawan ni Apo Diyos. Gayam, it is now dependent on me. It is now dependent on you. Imay ang naglasag, dayjay a Diyos, iti berbo. Ket itatan kayat na, nga addaan iti nadeket apan nakirelasyon, ken kanya. He patiently and lovingly knocks. He doesn't force himself to enter. Lukatam, lukata. Ket intun lukatan tayo iti puso tayo ket sumret. Anyan kakabsat nga experience. Anyan nga experience. We might see nga dayjay agdayag iti Diyos addan by faith ita uneg mo. Kada ito yung nga talo nga bulan, inadal tayo ti libro ti Exodus. Aglipasen da ito yung quarterly tayo. Anya itinaadal tayo. Umuna, ni Apo Diyos ay ayatin na ket kayat na nga maadaan iti panakirelasyon iti Israel. Nakita na dagijay nga panagrigat panagsagabada ket babaen iti panakabalin na winayawayan na ti Israel. Naadal tayo kakabsat nga iti Diyos ket Diyos iti tulag. Kayat na nga iti anak na makitulag damit kenkwana. Inted ni Apo Diyos dagijay a guidelines dayjay nga panakitulag babaen iti bilin na. Kuna ni Apo Diyos, no tungpalin nyo digiti bilbilin, umay iti bendisyon. Ket no salungasingen nyo digiti nga bilbilin, umay met iti lunod. Ni Apo Diyos kayat na nga ited, He is a provider. Dagiti pagkasapulan, dagiti anak na. Akas ti panangitid na iti mana, iti danom, kadagiti Israel, ijelet ang. Uray pay, dagitoy nga inted ni Apo Diyos. Isuro na, nga iti panagtungpal ken ni Apo Diyos, importante launay. Ni Apo Diyos, kayat na, nga maddaan iti personal apan nakirelasyon kadigitan na. Isu nga inbagana inbilin na kini Moses, isu ti inadal tay tata, nga mga ramid iti sanktuaryo. Tayso makipagnaed kenkwana. Ni Apo Diyos na indaklan a Diyos. Ket masapul ken kayat na nga isu may daydayaw. Intunno makita tayo dayjay dayag ni Apo Diyos. Kas iti Israel, we will also worship Him in spirit and in truth. Sapay kumata digiti leksyon nga inted ni Apo Diyos kada tayo. Iti panagkakadwa tayo iti 10 ket 3 nga lawlawas. Agtultuloy nga adda iti puso ken isip tayo. Tani Apo Diyos ay ayaten na ka. Ay ayaten na tayo. Amen. Agkararag tayo kaupsa. Amami nga nailangitan nagyaman kami. Ti uneg iti 3 nga bulan. Sika iti nakiadda kada kami. Kadagitoy nga lawlawas o Diyos,
indalan na kami iti panagadalmi iti saom nga naisurat ni Moses iti libro ti Exodus. Nakita da ka, babaen ama kadigito yung eleksyon. Sikay ti Diyos nga ayat. Diyos nga mangited kadigiti pagkasapulan digitan na. Tulungan na kami ama. Tulungan na kami ngagtulnog. Tulungan na kami ngagtalek. Tulungan na kami ngagpamati. Katsapay kuma, tanukas iti panangidaldalan mo ti Israel, iti panagdalyasat da iti letang nga mapan iti naidagaan a Kanaan. Kastamet iti panangidalan mo, panangilasat mo kada kami, iti panpanagnami nga agturong iti naidalangitan a Kanaan. Ama, bendisyonam dagiti kakabsat. Itid mo digiti kasapulan da iti inaldawal-daw. Itid mo, Diyos, uray pa iti salunat da, tinespirituan panagbiag da, tapnong itinagan mo iti may daydayaw. Iti panangrekep mi ama, kada ito'y panagadal mi iti libro iti Exodus. Maminsan pa'y dayawin da ka, kinagyaman kami, iti ayat mo kada kami. Pakawanin na kami, O Diyos, itinagan na po mesos, dinawat mi digitoy. Amen. Kinamen. Akas dayjay, kanayon nga imbagbagami. Adda kabsat iti lesson outline. Into numay nga lawas, agrugita ito palubos ti Apo iti baro nga lesson. I am excited kada ito baro nga lesson. Tiadalin ta ito iti libro ni Josue. Ni Apo Diyos, ay ayaten na kayo. Ay ayaten na kayo met. Ingga na numay nga lawas manen kakabsat. Imbag nga barabi itayo am amin.